Ndine Mphatso Tebulo ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Poyamba nayi mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino ali mdziko la Zimbabwe komwe achiti nawo msonkhano wa bungwe la SADC. President Lazarus Chakwera walandira digiri ya ulemu ya udokotala kuchokera ku University ya Joaquim Chissano ya mdziko la Mozambique. Ndipo oyendetsa galimoto zikuluzikulu zonyamula katundu asiya onyanyala ntchito. Dr. Chakwera ali mu mzinda wa Harare mdziko la Zimbabwe komwe achita nawo msonkhano wa namba 44 wa bungwe la SADC. Nduna zachilungamo ku Zimbabwe Aziyani Ziyambi, nduna ya zachilungamo ku Malawi Hare Mkandawire komanso akuluakulu ena amaboma a Malawi ndi Zimbabwe ndomwe analandira President Chakwera pofika pa bwalo la ndege la Robert Mugabe mdzikomo. Ndipo zokonzekera zonse za msonkhanowu zili mchimake. Blessings Chireuka watumiza ripoti ili. Maiko 16 kuphatikizapo mabungwe omwe amathandiza maiko amu Africa mu njira zosiyanasiyana monga the Arab Bank for Economic Development in Africa BADEA akhala akuchita nawo msonkhanowu. Oyankhula mu mzinda wa Harare, nduna ya zachitetezo Hare Mkandawire ati uwu ndi mwayi wa atsogoleri a maiko amu SADC ogawana nzeru pa mavuto okhudza maikowa. Pali kulumikizana kwakukulu kuti mabwana athu mapresident amu SADC akabwera azagwirizana kuti kodi sogolo lathu tiyende bwanji kukunka ku 2063. Pali zambiri zoti ziko limodzi silingachite parokha, payenera kukhala muchizungu ndinganene kuti an integrated approach. So ndiye kugwirizana kuti mabwana athu akabwera azagwirizana kuti kodi ku agriculture tipanga bwanji, ku chirara chomwe chimabwerachi tipanga bwanji, zambiri koma zonsezo focus ikupita komwe mwanena ku 2063. Msonkhanowu uchitika pamutoti kutukula luso la makono kutiritse kule mwayi wokweza chuma chokhazikika pokuza mafakitale amakono maiko amu SADC. Msonkhano wa SADC umachitika chaka chilichonse ndipo mapresident a maiko omwe ndi 16 amakomana. Cholinga cha mgwirizano wa SADC mwazina ndi kubweretsa chitukuko, mtendere ndi chitetezo komanso kuchepetsa umphawi ndi kulimbikitsa mfundo za demokrasi. Blessings Chireuka, Harare, Zimbabwe. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati mgwirizano pakati pa maiko ndiwofunika kwambiri polimbikitsa chitukuko. President Chakwera wanena izi pamene amalandira digiri ya ulemu ya udotolo kuchokera ku University ya Joaquim Chissano ya ku Mozambique. Iye anati ubale pakati pa maiko oyandikana monga la Malawi ndi la Mozambique ndiwofunikira kwambiri chifukwa umapindulira wanthu. Mtolankhani wathu Austin Kachipeya anali nawo pamwambowo ndipo wafika ndi ripoti. Sukulu ya ukachenjede ya Joaquim Chissano pozindikira ntchito zotamandika zomwe mtsogoleri wa dziko la Malawi Dr. Chakwera wakhala akuchita popeza chuma chothandizira mavuto akusintha kwa nyengo, polimbana ndi mchitidwe wakatangale ndi ziphuphu, komanso kupempha maiko olemera kuti akhululukire ngongole maiko osaukitsitsa, amupatsa digiri ya ulemu ya udotolo yokhudza maubale ndi ntchito zachitukuko. Mawu awo Vice Chancellor wa sukuluyi Professor Jose Magode komanso President wakale wa dziko la Mozambique a Joaquim Alberto Chissano ati Dr. Chakwera akuyenera kulandira ulemu chifukwa cha ntchito zotamandika zokweza ntchito zachuma komanso kutukula miyoyo ya anthu zomwe wagwira m'maiko osiyanasiyana kuphatikizapo ku Malawi. Ndipo mmawu ake President Chakwera anayamikira sukulu ya ukachenjede ya Joaquim Chissano pomupatsa ulemu wapamwamba wapadera. Mtsogoleriyu anatinso kuchita bwino pa chuma komanso chitetezo cha dziko la Malawi chimatengera ubale wabwino omwe ulipo pakati pa maiko oyandikana nawo ngati dziko la Mozambique. Ndikuyamika President Nyusi chifukwa ulemu umene tapatsidwa lero sikuti ndi waine ndekha koma wa Malawi
sukadathekanso ulemu umenewu popanda ubale umene wapita patsogolo kwambiri. Sizinakhalenso bwino chotere ndi dziko la Mozambique ndi Malawi, koma chifukwa cha ubale umenewo ndi zokambirana zimene takhati kuchita kuonjezera zimene timakambirana dzuloli kuti tizisayinananso mgwirizano othandizana pa zintchito zosiyanasiyana, mgwirizano wina woti tizisayinabe kutsogoloku kuti mpakana pafike pamenepa chifukwa chakuti ubale wathu uli bwino kwambiri. Ndiye lero kuti azinipatsa ulemu wapadera otere kuchokera ku president wopuma amene university imeneyi mdzina lake Joaquim Chissano University, zakhala zinthu zamtengo wapatali. Ine ndikusowa chichewa chothokozera, koma zangoonetsa kuti ubale wathu pakati pa Malawi ndi Mozambique sunakome monga wafikirapo. pamwambowu anaonetsa kanema wa ntchito zomwe Dr. Chakwera wakhala kuchita mdziko la Malawi komanso maiko ena akunja ngodya zisanu zomwe boma lake likutsatira potumikira Malawi, monga kuyanjanitsa anthu a mitundu yosiyanasiyana, kulimbana ndi umphawi, kudzanso katangale mwa zina. President Chakwera wanyamuka kupita ku Harare mdziko la Zimbabwe komwe akachita nawo msonkhano wa mabungwe a m'mayiko akumwera kwa Afrika. Ndipo pa bwalo la ndege la Maputo anawaperekeza ndi kazembe wa dziko la Malawi ku Mozambique, wachiwiri kwa nduna yoona za ubale wakunja mdzikolo, komanso akuluakulu a boma a m'mayiko a Malawi ndi Mozambique. Austin Kachpeya, MBC, Maputo, Mozambique. Dziko la Malawi likhala membala watsopano wa bungwe la SADC limalumikiza magetsi ake ndi maiko ena amderali. Dziko la Malawi lifikapa ikatha ntchito yolumikizana ndi dziko la Mozambique chaka chamawa. Bungwe la Electricity Supply Corporation of Malawi ESCOM likuyembekezeka kuti ntchitoyi itha miyezi yoyambirira ya 2025. Zambiri mu ripoti ili lomwe akuwerenga Elin Chimoyo. Kontalakitala a ESCOM kulumikiza mapolo achitsulo komanso kuyika nthambo za magetsi m'boma la Neno, a ntchito yomwe ilumikizitse dziko lino ku magetsi aku Mozambiki. Ntchitoyi anayikhazikitsa mchaka cha 2021 kutsatira zokambirana zapakati pa President Lazarus Chakwera ndi President Filipe Nyusi wa ku Mozambiki. Kuchokera pa nthawiyo zambiri zachitika kuti ntchitoyi itheke ndi kuti maiko awiriwa azigawana magetsi kudzera mu ntchito yomwe imadziwika kuti Malawi Mozambique Interconnection Project kapena kuti MOMA mwachidule. Mapolo achitsulo atali kwambiri okwana 190 awayika kuchokera m'boma la Mwanza kudutsa kuneno mpaka ku Phombeya ku Balaka. Pothirira ndemanga pa chitukukochi ofalitsa nkhani za ESCOM Akite Chingota anauza MBC posachedwapa kuti ntchito yapita patsogolo. Iwo anafotokoza kuti 70% ya ntchitoyo kuno ku Malawi yatheka pomwe ku Mozambique ili pa 65%. Achingota anati mapolowa atha kunyamula 1200 ya magetsi koyambiriraku azibweretsa moto wa magetsi okwanira 50 megawatts kuno ku Malawi. Ntchitoyi ithandiza kwambiri dziko la Malawi kukhala ndi magetsi odalirika omwe ndi ofunika pa ntchito za mafakitale makamaka pamene boma likulimbikitsa zoti Malawi azipanga katundu wambiri opita ku msika. Vuto lakuthimathima kwa magetsi lidzachepanso kwambiri. Izi ndi malingana ndi kuyankha kwa achingota. Pokhazikitsa ntchitoyi pa 23 Novemba mchaka cha 2021 kwa Phalula m'boma la Balaka, President Lazarus Chakwera yemwe pa nthawiyo adali wa pampando wa bungwe la SADC anati kulumikiza magetsi pakati pa Malawi ndi Mozambique nkofunika kwambiri. Ngati nchikhulupiriro kuti nkhani ya ma blackout idzakhala history tikayamba kulumikizana monga region imene tichitiramu mu zinthu zambiri makamakanso pa nkhani ngati yokhudzana ndi magetsi. Chifukwa chitukuko chichitika bwinobwino popanda wina azidandaula. Ndizoona ndithu silingamakhalire mafactory ankhaninkhani ngakhale izi zikutchulidwa masiku ano zakuti tiyambe za migodi nkumachitira majenereta. Tikuononga dziko
chifukwa cha nyengo mmene zilili komanso nzodula kwambiri. M'mawu ake President Filipe Nyusi wa ku Mozambique anati kulumikiza magetsi m'mayikowa kuchepetsa vuto la magetsi mu SADC. Mayiko a mu SADC akhala akuvutika kukhala ndi magetsi okwanira chifukwa cha mwazina kuchuluka kwa anthu ofuna magetsiwa. Ichi ndi chifukwa chake chitukukochi chithandize mayiko a mu SADC kumagawana magetsi. Kuno ku Malawi akuthandiza pa ntchitoyi ndi a World Bank, German Development Bank, KfW, European Investment Bank komanso boma la Malawi. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wapempha Malawi kuti agwirane manja posamalira chilengedwe. Dr. Usi amalankhula atakhala nawo pamwambo wa bungwe la mipingo lolimbikitsa kukweza miyoyo ya anthu la Malawi Church and Community Transformation Movement mchigawo chakumwera. Bungweli likuyendetsa ndi atsogoleri a mipingo ndipo likugwira ntchito ndi mafumu. Tachilandira bwino kuona kuti tikamakamba za chitukuko timayang'ana za munthu umampeza mu chalichi kapena kupemphera, umampeza so kuboma, umampeza so kumene kuli anthu. Ndi mabungwe onsewa akakumana makambirana za dziko ndi mavuto ake ndi chinthu choyenera kuona pakali pano kuboma kuthokoza kwambiri kuti zikuyenda choncho. Komanso ndikukoze a president kundilola kubwera kuti zakhanawo kunoko chifukwa nadziwa kuti kunoko kuli nkhani yofunika kuti bomalo liziwe. Ndipo mkulu wa bungweli Mbusa Zaki Kawalala wati mcholinga chawo kuti dziko lino lichepetse kuvutika ndi zinthu zomwe zikuyenera kupindulira anthu. Bungwe limeneli ndi bungwe limene likuyanjanitsa mpingo komanso wanthu. Komanso chimene tikunena nchakuti tikubweretsa ngati triangle. Pali mpingo, pali anthu komanso pali boma. Ngati titakaone kuti tofuna tikaone kusintha pa za chilengedwe ngati magawo atatu amenewa mpingo, anthu taona kunali atiye kapeni a senior chief kapeni pakati pathu ndi mafumu ena amene tikugwira nawo kaye ntchito azibusa limodzi ndi boma. Ngati tonse titakagwira ntchito limodzi, chotsatira chake nchakuti tikaonetsanso ubwino wa chilengedwe umene waonongeka ukubwerera m'malo mwake. Ife cholinga chathu chachikulu nchimenechi. Tikukamba za kubwezeretsanso tekeze chilengedwe ine makamba za muone phiri la Michiri. Olo mapiri athu kungozungulira Blantyre ino kaya ndi Sochi kaya ndi Mbirande atheratu. Andifuna kuti tikhale limodzi mpingo, anthu kudera ndi boma tigwirire limodzi kubwezeretsanso zimenezo. Chipepa china chikukamba za zimenezo. Chipepa china chikukamba za mmene tikuonongera madzi athu ndiso mmene timasamalirira madera amene tikukhala. Kungochoka panopo mukangofika pansikapo mupeza kuti ife azibambo tikati kukodza timangokodza paliponse. Tikungoonongeratu malo amene adali okongola. Tufuna tipemphe kuti boma ligwirizane ndi mipingo. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC ndipo mauno muli ndine Mphatso Tegulo. Bwanji tionenso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino ali mdziko la Zimbabwe komwe achiti nawo msonkhano wa bungwe la SADC. President Lazarus Chakwera walandira digiri ya ulemu ya udokotala kuchokera ku University ya Joaquim Chissano ya mdziko la Mozambique. Ndipo oyendetsa galimoto zikuluzikulu zonyamula katundu asiye onyanyala ntchito. President wa Independent Schools Association of Malawi, Bishop Wycliffe Chimwendo, wayamikira boma chifukwa cha chidwi chake kuti aphunzitsi a msukulu zomwe sizaboma azipeza maphunziro owonjezera osadalira kulowa mkalasi. Malingana ndi Achimwendo, kufikira panopa ndondomekoyi yapindulira aphunzitsi a msukulu zomwe sizaboma oposa 1000. Aphunzitsi enanso 300 akupeza maphunzirowa panopa. Mavuto wamekwa kwambiri chifukwa chakuti wena amene tinali nawo aziphunzitsi ndathu kuti anaphunzitsa zintchito zina koma amaphunzitsa ndio kuphunzitsa kwa anthu amene amakhala kopelewera. Munthu amene akhoza kuphunzitsa bwino amene anapita ku sukulu ya uphunzitsi.
komanso monga panopandira lamulo la boma una kuti okha amene adapita ku sukulu ya ophunzitsi akhale ndi license amenewo azitha kuphunzitsa. Ndi ifeyo monga bungwe limene limayang'anira masukulu oyima pa okha m'Malawi muno tinaona kuti titengepo gawo lophunzitsa anthu amene takhala nawo m'masukulu mwathu ophunzitsa koma mwina mwake sanapite ku sukulu ya ophunzitsi. Chifukwa tayambira ku sukulu ya Mkombapala, ku nasale, ku reception, komanso ku primary, nkhale ku secondary school kumene tapanga maubale ndi masukulu osiyanasiyana. Chitsanzo ku mauniversity uku tapanga maubale ndi mauniversity angapo amene atipatsa pachizungu amati partial scholarship ku discount yaikulu kwambiri kwa ophunzira amene atabwere mu dzina lathu amene fitira tumizo masukulu amene kuti akaphunzire cholinga kuti akaphunzira akhale ndi maphunziro oyenerera auphunzitsi kukaphunzitsa. Mpingo wa Malawi Assemblies of God wati usankha atsogoleri atsopano a mpingowu pa msonkhano wake waukulu ku Lilongwe. Msonkhanowu uchitika kuyambira pa 20 mpaka pa 23 mwezi uno. Mlembi wamkulu wa mpingowu Mbusa Matilda Matabwa wati pa msonkhanowu mpingowu ukawunikanso zoyenera kuchita mzaka zinayi zikudzazi. Msonkhano umenewu ndi waukulu kwambiri umene umachitika kamodzi mu zaka ziwiri, koma uwu ndi osiyana chifukwa chakuti tikhala tikusankha atsogoleri amene atayendetse mpingo wa Malawi Assemblies of God kuchokera mu magawo osiyanasiyana, kuchokera pa national kukafika pansi pamene timasankha maudindo a mpingo wa Malawi Assemblies of God. Ndipo msonkhano umenewu umachitika wachisankho umachitika kamodzi mu zaka 4. Wina tinali nawo mu 2020, panopo tili nawo panopo 2024. Ndipo amene amayenera kubwera ku msonkhano umenewu ndi abusa okhawo amene ali odzozedwa, timati credential 3, amene adzozedwa, komanso ochepa mamembala amene asankhidwa m'mipingo yosankhika yochepa. Ndi msonkhano umenewu ukhala defining moment wa mpingo wa Malawi Assemblies of God chifukwa chakuti tikhala ndi utsogoleri wina watsopano. Nduna ya zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu ati nthumwi za makamaka nthumwi kuzokambirana zokhudza madandaulo amadalaivala a galimoto zikuluzikulu zonyamula katundu zamvana kuti zisiye kunyanyala ntchito. Kunkuyu ati mwa madandaulo wena eni galimoto wena anadandaula kuti sakuwalipira madalaivala awo 234,000 kwacha yomwe adagwirizana mbuyomu. Kotero pa msonkhanowu eni galimoto onse matransporta avomera kuti adzipereka malipirowa. A Moses Kunkuyu atinso panopa akhazikitsa komiti yapadera yolondoloza zimenezi pofuna kuonetsetsa kuti transporta aliyense akutsatira lamuloli. Kunkuyu akufotokoza zambiri. Takhala tikumana nawo oyendetsa galimoto zikuluzikulu kuyambira dzana pamene kunyanyala kwa ntchito kunachitika, cholinga chakuti timvetsetse kuti kodi nkhani zawo ndi zotani. Kalata imene analemba pena sinafike ndetu kumayonera mmene strike itayamba kale, kusonyeza kuti nkhale ndondomeko yokuti papite masiku angapo, masiku 14 chidachitike strike, mwina ndondomeko imene sinatsatiridwe kwenikweni. Koma izo nzapadera tinayang'ana ma issues amene apangarezi. Panali ma issues makamaka awiri. Yoyamba yokuti kachitidwe kama passport yawo, pesa mapassport awo amathansanga chifukwa anthu amayendayenda kwambiri, ndi amafunika kuti passport azipatsidwe mwina yayikulu pa mapages, komanso adziwathandiza kuwapangira mofulumira chifukwa kuti ena akudandaula kuti ntchito zawo zimatha chifukwa amakhala akudikirira mapassport. Ndi nkhanizo zitawunikiridwa. Yachiwiri inali yokuti ndalama imene amalipiridwa, ndalamayo ena sakupanga zoti adziwalipira nkhale kuti boma linavomereza ndalama imeneyo. Powunikira nkhani ziwirizi, yoyamba ya ku immigration tinathana nayo kuti anthuwa chilolezo chinaperekedwa kale kuti adzithandizidwa mofulumira kwambiri. Akapita kapeza passport yawo adziwapatsa mofulumira chifukwa kuti ntchito zawo zimafunika kuti zimatengera passport yawo imweyo. Ndi chimene chinatha kalekale nawonso avomereza nkhani imeneyi yatha, boma linapereka yankho, kunatsala kuti zimene zinaperekedwazo zitsatiridwa. Lerolo nkhani imene inatsala inali imodzi. Nkhani yake ndiyo kuti boma linavomereza ndalama yokwana 234,500 ngati ndiye yochepetsetsa imene oyendetsa galimoto yayikulu akhoza kumalandira kwa mabwana awo. Izi zinachitika atakambirana akuluakuluwa, iwo olemba anzawo ntchito ndi olembedwa ntchito. Ndemba liliyonse inali ndi maganizo ake. Olembedwa ntchito ankapempha 500,000, olemba anzawo ntchito ankapempha chakuma 300,000.
pokambirana akunduna nkubweramo inapangidwa gazeti imene inavomerezedwa ndalama yokwana 234,500 itavomerezedwa imeneyo inaperekedwa kwa ogwira ntchito ndi olemba anzawo ntchito tsatirani ndondomeko iyi koma kwa olemba anzawo ntchito kuti ena anayamba kuvomereza ndipo amawalipira ogwira ntchito ndalama imeneyi koma kuli ena komweko amene sakutsatira zimene sakuwalipira anthu ndalama imeneyo ndiye kukumana kuti mati tsono nkhawa imeneyi ndiyopita kwa ndani ndiyopita kuboma kapena yopita kwa olemba ntchito nkuona kuti nkhawayi inaliyopita kwa olemba ntchito foti ena komwewa akuvomereza ena sakupanga ndiye boma linadzipereka kudzera kunduna kuti ifeyo tikhala pakati kuti motsatira malamulo tithandizane kuti pakhale kumvetsetsana kuti zimene mudapangana zikhonza kumatheka ndiye chimenecho ndimene tamvana tsono boma lakhala pakati kuti zimene boma linapanga kale mbuyomo zimene linavomereza kale zimenenso ena olemba anzawo ntchito akuzipanga kuti ena wanso adzizipanga ndiye takhazika task force imene iyang'anire zimenezo kuti ikumane masiku 7 asanathe koma kwa lero pakhale kusayinirana kumene kuti achitike lero kuti awa olemba anzawo ntchito avomereze kuti zoona ndalama iyi tidzikapereka komanso awa olembedwa ntchito avomereze kuti zoona tidamvana ndi zimenezi ifenso kuboma tikhale ngati mboni pamenepo pomaliza pa tsiku la lero tikhoza kunena zoti zinthu zimene adayika mu chikalata chawo nkhawa zawo yaku immigration ya passport komanso nkhawa yakuti mabwana ena sakumawapatsa ndalama imene boma linalengeza kalero adzipatsidwa nkhawa zimenezo tathana nazo ndipo utengera kuti nkhawa zimene zinawapititsa kunsewu kapena kuwapatsa kunyenyera ntchito ndi zimenezizi timakhulupirira kuti nkhawa zikhale zathedwa kunyenyera ntchito kumalekezanso pomwepo. Ndipo mneneri wa bungwe la galimoto zikuluzikulu zonyamula katundu a Frank Banda adakhutira ndi mfundo zonse za kumsonkhanowo. Ifeyo ngati matransport ndife okhutira chifukwa mukudziwa nthawi zonse madriver akakhala anyanyala ntchito zinthu zambiri zimayima mu dziko. Ife sichikhumbokhumbo chathu kuti zinthu zizikhala kuti economy ya dziko iziyima. Ndemu zokambirana zathuzi ndife okhutira kwambiri kuti boma yapanga set up tax force imene itithandize kuti kumene ndi makampani amene amatipatsa ntchito kuti nawonso athe kukwezanso maretsi amene amatipatsa kuti tonse tikhale kusangalala. Ndipo alimi omwe ali ndi ng'ombe za mkaka mchigawo chakumwera atataya mkaka oposa malita 240,000 omwe ndi wa ndalama pafupifupi 120 miliyoni kwacha kamba kuti galimoto zikuluzikulu zonyamula mkakawu sizikuyenda. Wapampando wa bungwe la Farmers Milk Producers Association ndi Foster Mlumbe. Tulendo lathu ndalikulu kuti kuyambira dzulo alimi athu sanagulitse mkaka umene mwina wapita m'matirum is 1% or less, meaning that 99% or so out of the 62 million worth of milk per day tataya. And mukaenda m'mizimu kuona mmene akuvutikira alimi akafika kumalo awo ogulitsa mkaka kuzira kuti lero sitikugula chifukwa magalimoto sakuyenda tikagula mkaka usatenga akamabwelera ndi mkaka wanu zolilisa chifukwa anthu ena kuti mwaone mutakuzowa kuti when we are talking of a rural poor, we are talking about this person. Kuma anthu amene alibe nsika. Pempho lathu ifeyo tagwada pansi, tagwira mwendo wawo, madriver awo, mabwana awo, ngakhale ndi association yawo yomwe abwerereso akakhale pa malo okambirana, akambirane, ngati zokambirana zikukuza akuboma, apite akakambirane ndi akubomawo kuti yankho lipezeke. Chifukwa anthu awawa tikukamba lero ali malire mwenimwenitu kungomumva nkhali mwina have an inch down afika pagulu lofuna kuti boma lizathandiza. So sitifuna kuti tionjezere chiwerengero chanthu kuti boma lizawathandiza ayi awati asiya zizithandiza okha ponesa kuti nkhani ikambidwe ithe mwamtendere alimi apitirize kugwira ntchito zawo mkaka wawo upite kutengedwa kumapita kwa maprocessors. Ninkhani imeneyo tafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu mauno koma tisanasiyane nayo nsonga yake. Mtsogoleri wa dziko lino ali mdziko la Zimbabwe komwe achiti nawo msonkhano wa bungwe la SADC. President Lazarus Chakwera walandira degree ya ulemu ya udokotala kuchokera ku University ya Joaquim Chissano ya mdziko la Mozambique. Ndipo oyendetsa galimoto zikuluzikulu zonyamula katundu asiya onyanyala ntchito. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw, MBC Digital,
tsamba la Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mphatso Tebulo, ndikufunirani mmawa opambana. Mmawa bwino kwa nonse ndipo ni nthawi ya zanyengo. Chakumasanaku mphepo yamba kuomba momverera zomwe ichitise nyengo ya fumbi, ndipo mawa lino tikuyembekezera